Merhaba arkadaşlar. Araştırma yöntem ve tekniklerinde bugün tez yazımına geçiyoruz. Tez yazımının nasıl olacağı, giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinin nasıl sistematize edileceğine bu videomuzda değineceğiz. Daha önce ne yapmıştık? Sosyal bilimlerde araştırmanın ne olduğu, nasıl olması gerektiği, yöntem sorunu, konu seçimi ve tez ön hazırlık aşamalarını tek tek video halinde paylaşmıştık. Bugün dediğim gibi tez yazımının temel unsurlarına ana hatlarla değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi tez yazımında en önemli şey tez dilinin tespit. Çünkü tez dili sizin literatür taramanızın ve arka planınızın da bir göstergesi. Bu noktada tez dilinin çok ağır, cümlelerin çok uzun ve işin içinden çıkılamaz hale getirmesi dışarıdan tezin çok nitelikli olduğu algısı yaratabilir ama bilenler bu tezin aslında o kadar nitelikli olmadığını fark ederler. Onun için tezde genel anlamda bir dil problemimizi çözmemiz gerekiyor. O da nasıl? İnsanların anlayabileceği, cümlelerimizin anlaşılır, makul bir sistem üzere gelişeceği ve daha sonra okudukça da bunları sistematize edebileceğimiz bir yapının olması gerekiyor. Özellikle kısa, anlaşılır cümleler tercih edilmeli. Daha sonra okuyucunun sizin konuya olan hakimiyetinizi kavrayacak şekilde meseleler ele alınmalı arkadaşlar. Çünkü ele aldığınız konular özellikle sosyal bilimler sahasında, ilahiyat sahasında zor ve karmaşık konular olabiliyor. Bu zor ve karmaşık konularda dikkat etmeniz gereken en önemli şey terminolojiyi kullanma şekliniz. Çünkü kavramları yerli yerinde kullanmazsanız ortaya çıkan sonuçlar da maalesef negatif olabiliyor, olumsuz olabiliyor. Onun için dikkat etmemiz gerekenler, öncelikle tez konusunu seçtik, araştırma ön hazırlıklarımızı yaptık. Biz kavram ve sistematiğimizi kuracağız ve tezin diliyle ilgili de zihnimizde bir problematik oluşması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tezde 3 bölüm ana hatlarıyla söylenir. Giriş, gelişme ve sonuç. Yani bir tezi ele aldığımız zaman öncelikle bir giriş bölümü olur. Daha sonra gelişme bölümünde, bu belki 2 bölümde olabilir, 3 bölümde olabilir. Burada problemi analiz ederiz ve son bölümde de ulaştığımız kanaatlere açıklarız. Şimdi tek tek bu bölümlerin nasıl oluşturulacağına değineceğiz. Şimdi giriş aslında daha önceki videomuzda bahsettiğimiz araştırma projesinin bir nevi tezin girişinde daha sistematik, daha kompoze bir şekilde verilmesinden oluşuyor. Yani nasıl diyebiliriz? Şöyle, daha önce ne demiştik? Araştırmanın amacı, önemi, kapsamı, sınırları, bunları bir proje haline getirip ileride aşama aşama nasıl uygulayacağımızı söylemiştik. İşte bunu girişte tekrar sistematik bir şekilde okuyucuya sunmamız lazım. Yani tezi okuyan insanlar sizin bu tezde ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı ve nereye kadar gideceğinizi bilmeliler. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Temelde tezinizle ilgili okuma yapanların çoğunluğu ilk bakacağı yerlere dikkat edersek neresidir? İlk bakacağı yer giriştir ve sonuçtur. Yani bir tez inceleyen bir kişi tezi eline aldığı zaman ilk bakacağı yer giriş ve sonuçtur. Bir de sistematik ya da sisteminizi görmesi açısından kaynakça bölümüne bakar. Çünkü kaynakçada eğer sizler ilk el kaynakları kullanmamışsanız, ikinci el kaynakları kullanmışsanız ya da her bir kaynak gösteriminde farklı bir usul ortaya koymuşsanız bu da sizin tezinizin baştan negatif, olumsuz bir şekilde değerlendirmesine yol açabilir. Onun için biz tezde giriş bölümünde ne yapacağız bir başlayalım. Aşama aşama tek tek söyleyeyim. Şimdi yukarıda biz dille ilgili söylediğimiz, diğer konularda söylediğimiz şeyleri ilaveten bizim tez çalışmamızla ilgili problemimiz ne? Tezin konusu ne? Amacı ne? Sorun ne? Bu sorunun bizim için önemi ne? Yani orayı ben açtığım zaman, sizin tezinize baktığım zaman konunun neden çalışılması gerektiği, niçin çalışılması gerektiği ve benim için ne önem arz ettiğini anlamam lazım. Yani eğer ben tezi anlamsız ya da önceden yapılmış şeylerin tekrar olarak görürsem ya da bir tezinizin olmadığını görürsem giriş kısmınızda tezin diğer kısımlarını okumaktan uzak durabilirim. Onun için yapmanız gereken o tezi bana niçin okumam gerektiğini anlatmanız. Yani bizi ikna edeceksiniz. Diyeceksiniz ki bu tezi okursanız şu sonuçlara ulaşma ya da şu sonuçların analiz edilmesini sizlere sunacağım. O zaman ben derim ki merak ederim yani bu tezde acaba şu konuda ne diyor? Çünkü burada giriş kısmında problemleriniz var ya onlarla ilgili sorular, sorunlar,
ve bunlara dair çözüm önerilerinizi metot açısından nasıl ele alacağınızı kurgulamış oluyorsunuz. Sınırlarınızı ortaya koyuyorsunuz. Yani ben girişe baktığım zaman bu arkadaş nereye kadar konuyu araştırıyor, nereye kadar bu problemi ele alacak. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Yani bizim sahada en temel problemlerden bir tanesi kötülük problemi. Mesela kötülük problemini ele alıyorsunuz. Şimdi kötülük problemini ele aldınız. Bununla ilgili giriş yazacaksınız. Kötülük probleminde problem ne? Kainatın iyilik üzerine kurulması ya da kainatta kötülüğün engellenememesi. Kötülüğün engellenememesi durumunda o zaman inanç sistemiyle ilgili teolojik sorunların ele alınması söz konusu. Peki bu teolojik sorunları çözme metodumuz ne olacak? Sınırlarımız nerede bitecek ve konuyu kimin üzerinden ele alacağız? Eğer tamamen kocaman bir başlık kötülük problemi. Kötülük problemini kocaman bir başlık attığınız ama altını doldurmakta hangi alanda? Felsefede mi, dinde mi, başka toplum bilimlerinde mi? Nerede? Eğer bizim konumuz ilahiyat fakültesinde, İslam felsefesinde bir kötülük problemi ise o zaman şöyle sınırlandırmamız lazım. Diyeceğiz ki İbn Sina'da Tanrı-alem ilişkisi bağlamında kötülük problemi ya da İbn Sina'da kötülük probleminin analizi. İşte bu zaman bunu yaptığımız zaman sistemimiz bir nevi sınırlandırmış oluyor. Şimdi girişte bununla ilgili problemler ne? Eğer kötülük varsa, önlenemiyorsa, eğer kötülük önleniyorsa peki dış dünyadaki gerçeklik ne ifade ediyor? İkinci olarak fiziksel gerçeklikle teolojik açıdan kurguladığımız sistem birbiriyle uyumlu mu değil mi? Bunlarla ilgili problemlerimizi işte giriş bölümünde söyleyeceğiz. Yani sınırlarımızı, kapsamını belirlemiş olacağız arkadaşlar. Burada bunu sorunun önemini de eğer biz bu sorunu doğru analiz edemezsek Tanrı tasavvurumuz ve alem tasavvurumuzla ilişkisini nasıl kurgulayacağız? Bizim bilim ve din ilişkisini nasıl kurgulayacağız? Tanrı tasavvurumuzun mutlak iyiye dayanmasını nasıl kurgulayacağız? Bunlarla ilgili hipotezler ve bunlarla ilgili bir takım önerileriniz, sorunlarınız, problemlerinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi giriş bölümünde bunları söyledik. Amacımız bu problemi İbn Sina nasıl analiz ediyor? Buna değiniyoruz. Şimdi ikinci bölüme yani daha doğrusu gelişme bölümüne geçtik. Gelişme bölümünde öncelikle bu problemi nasıl ele alacağınızı koymamız lazım. Yani genelden bir başlamanız lazım. Yani kötülük problemi diye ortaya konulan İslam felsefesinde, din felsefesinde bu sorun nasıl ele alınıyor? Onunla ilgili tarihsel bir arka plan ortaya koyabilirsiniz. Mesela kötülük problemiyle ilgili makalelerden ya da bu tartışmayı ilk ortaya atanlardan, İlk çağlardan bugüne kadar bu tarihsel seyir içerisinde nasıl değerlendirmiş, filozoflar nasıl yaklaşmış ve bu filozofların yaklaşımları neticesinde nasıl bir sonuca ulaşmış? Genel bir bilgilendirme okuyucu açısından önemli olabilir. İkinci olarak İbn Sina'nın Tanrı-alem ilişkisini nasıl kurguladığını ele alabilirsiniz. Çünkü İbn Sina'da Tanrı tasavvuru, İbn Sina'da alem, varlık tasavvuru ve İbn Sina'nın yaratılışa dair işte sebeplik ilkesine dair tasavvuru diye mesela alt başlıklar açılabilir. İşte bunlardan sonra bir alt başlık daha belki 2 bölüm ya da 3 bölüm olabilir. Birinci bölümde kötülük problemi ve tarihsel gelişimi. İkinci bölümde İbn Sina'da Tanrı-alem ilişkisi, onun alt başlıkları olacak. Üçüncü bölümde İbn Sina'da kötülük probleminin analizi ve orada da İbn Sina'nın kötülük problemine dair çözümlerini Tanrı tasavvuru, alem tasavvuru ve sebeplik tasavvuru üzerinden kurgulayıp kötülüğü varlığını ya da var olmamasını nasıl temellendiriyor bunu analiz edebiliriz. Şimdi burada dikkat ederseniz mesele çok zor bir mesele. Çünkü İbn Sina'nın Tanrı tasavvurunu bileceksiniz, varlık tasavvurunu bileceksiniz ve sebeplik anlayışını bileceksiniz ve dini terminolojiye hakim olacaksınız. Yani bir tez açısından çok ciddi, meşakkatli bir sürece karşılık gelen bir iş bu. O halde ne yapmanız gerekiyor? İşte bunları giriş bölümünde nasıl çalışacağınızı ortaya koyarsanız, gelişmede ele alacağınız sorunu hangi bağlamda, hangi düzlemde ele alacağınız. Yani sınırlandırmanız çok önemli. Onu demek istiyorum. Yani burada gelişmede sınırlarınızı netleştirirseniz o zaman mesele dağılmaktan kurtulmuş olur. Çünkü okumalar yaparken kafanız çok dağılacak. Çünkü kötülük problemi dediğiniz zaman nerelere gideceğini, nasıl ulaşılacağını, hangi boyutlara varacağını bilmeniz zorlaşıyor. Ama sınırlarınızı belirlerseniz, mesela İbn Sina ile sınırlarsanız, belli bir tarihsel dönemle sınırlarsanız, belli bir kavram üzerinden sınırlansanız tezde işiniz daha rahat olur. Şimdi sonuca gelelim. Sonuçta da yukarıda ifade ettiklerinizi tekrar etmek ya da başka yerlerden kaynak gösterimi yaparak sonuç yazılmaz. Genelde ne yapılıyor?
Üst tarafta söylediklerini sonuç bölümünde de söylüyor ve sonucu yazdım diyor. Bu sonuç olmaz. Sonuç şu arkadaşlar. Siz mesela İbn Sina'da kötülük problemini analiz ettiniz. Varlık tasavvurunu, tanrı tasavvurunu anladınız, yorumladınız, çözümlediniz. Bize net ifadelerle bu sorunun çözümünün ne olduğunu, siz hangi kanaate ulaştığınızı, İbn Sina'nın bu konudaki çözümünün yeterli olduğu mu, dönemsel olarak mı yeterli, bugün içinde mi yeterli, dini terminoloji açısından bunun ne anlama geldiği ve bunun mutlak anlamda bir çözüm oluşturup oluşturmadığına dair kendi kanaatinizi bize sunmanız gerekiyor arkadaşlar. İşte o zaman biz deriz ki arkadaş tezi yazmış ve ortada bir tezi var. Ve bu tez mesela değillenebilir de, mesela ben sizle aynı görüşü paylaşmayabilirim. O zaman ne yapmam lazım? Sizin içeride kullandığınız argümanları değillemem lazım. İşte bilim zaten böyle bir şey. Yani ben eğer sizin tezinizin bu noktada yeterli olmadığını söylüyorsam başka bir tezde buna dair bir şey ortaya koyabilirim. Ama sizin bir teziniz yoksa işte sorun burada olur. Yani onun için tezde en çok dikkat edilecek noktalardan bir tanesi tezin problematiğinin tespiti, bu girişte ortaya konulacak. Gelişmede sorunun ele alış şekli, geçmişten bugüne kadar ve sınırlandırdığımız alanla ilgili taramalarımızı yapacağız. Ve sonuçta da ulaştığımız kanaatleri ifade etmemiz, anlatmamız gerekiyor. Çünkü tezin nihayetinde bir savunma aşaması da söz konusu. Eğer siz problematiğinizi ve sistematiğinizi düzgün bir şekilde kurgularsanız, teze jüri olarak gelen hocalarımız bu noktada sizin yaptığınız işin çok yönlü olarak değerlenmesinin neticesinde katkı sağlayacaklardır. Ama eğer tezin yapısında, çatısında ve sisteminde dağınıklık varsa o zaman bu katkı değil, maalesef tezinizin çökmesiyle sonuçlanabilir. Onun için dikkat edilecek şey bu. Yani dikkat ederseniz tez projesinden başlayarak bir yavaş yavaş gelişen bir süreci yönetiyoruz. Ve tez projesi aslında sizin ilk dayanağınızdı ve teze de girişinizdi. Şimdi ne oldu? Teze girdiniz ve tezin içerisinde nasıl bir sistem takip edeceğinizi aslında önceden öngörmüş oldunuz ve bu şekilde tezinizi yazımını da gerçekleştirmiş oldunuz arkadaşlar. Şimdi burada bu haftaki konumuzu bitirelim. Haftaya kaynakça ve atıf meselesini ele alalım. Nasıl atıf yapılır? Nasıl bir kaynakça oluşturulur? Kaynak gösterimi, alıntı yapımı ve intihal nedir? En azından bunlarla ilgili bir değerlendirme yapalım. Çünkü günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi de bunlar. Çünkü insanlar kaynak göstermeden alıntı yapıyorlar ve bunlar ileride başlarına sorun açacak. Hatta fikir hırsızlığı diyebileceğimiz çok ağır bir ithamla karşılaşmalar neden olacak şeyler. Çünkü bazen danışman hocalar da bunlara dikkat etmiyorlar ve ortaya da ciddi sorunların oluşması işten değil arkadaşlar. Eğer önerileriniz, sorularınız varsa bunları yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.